Yan, punuan ng orange. Ha? Sawa kay dyan, katitingin. Kami umay na. Oh. Na. Orange. Tanan nila ate. Dami, marami din. Yan oh. Nanlalaglag. Sawa na kami din eh. Sa tamis naman. Talaga mga ba diabetisin. Yan, dami. Nasa ano lang yan, tabindaan no. Libre pitas, libre kain. Sawa. Magaling lang pamigil sa lahat. Oo nga. Yan o, marami. Kalat lang. Punuan. Oh. Wala. Yan, nasa park lang. Dami, pataas. Ayun. Maganda pala rin eh, sa pwesto na to eh. Dami, puno. Oh. Magsasawa.